Ewe, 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 my people, my people. Hey, na wa. I dey cook now, say my enter social media. My enter social media this morning. Now I see wetin shock me. My people, my people. Hey, this life. Mama no be mama, papa no be papa, husband no be husband. My people, if una see wetin I see, I first dey see am for film o. I think say this one na film. I no know say this one no be film at all, at all, my people. If una see wetin I see, mama, mama, hey, some mothers are evil. Some mother dey be evil, my sister, my brother, my people, my people. As this woman take use mirror, I think say mirror na to look body o, if e dey fine or if e dey okay. I no know say mirror na to use am take carry person for obodo oyibo come Naija. My people, my people, make I show una this video. Before I go show una, abeg, do me a favor, share this video, 'cause this video go make a lot of sense. This video go help our brother, e go help our mothers, e go help even the pikin wey be say e go born again, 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 again. My people, help me to share this video. Come see how mama take use mirror take carry pikin come for obodo oyibo to Nigeria. My people, hey, na wow, my people. Watch this video. Rigede laba. Always hiding things for me, this boy. This boy will not tell me anything. He will leave the house. He has come back now. Come and beat me. Come. Come and beat me. Come and beat me. He left the house and I called him back. I used my mirror. I called him back. Yes. Yes. Then I see them dey struggle with one software and this thing. Me, I do computer science. Guy, I read, I read, I put head for ground, read. You dey get me? As I don do that thing finish, now I come help them do that thing wey I see am say dem dey struggle to do. Now the man now come collect my number, come go. After much much, you see am say wetin I do really work for them. Now he come tell me say I go fit do wetin wey dey come give me job opportunity. You dey get for US. Imagine that kind of opportunity. No, my life e go change. If e better for me, e never better for my mother. I come enter inside. Sorry. I enter flight. You dey get? Okay. I know say I no tell anybody. I no even tell my friends. Sorry, wetin happen? Sorry, 'cause I no understand wetin you dey explain. I say my mother send me go school. See where she dey live now. See where she dey live. I just come back, come meet her. Because of say I dey vex. I dey vex. If no be say people dey hold me, I for don do wetin no good since. Sorry, wetin happen? I come go school, read book very well. I study computer science. Now I come dey cafe one day. The people dey struggle with one software like that. I come dey look, say na small something to me. E dey get, but the guy wey bin hold the work for hand no really sabi do am. I come do am. I come tell the white man wey dey there say make I try, but I no tell am say I sabi do am. I say okay, make I try, see wetin I go fit do. Dem say okay, make I offer to help. Okay. I do the thing finish. The thing come work. The man come take my number go. Me sef, I no even really know say e really work like that. After much much, he come call me, say you are this, you are that, you are that, you this. Say, would you like to travel over to my side? I have a job opportunity for you. No be better thing for me and my mother if I go come back. I come do my this thing finish because I tell you say I do am secretly. I do my papers. The man work everything for me. I do am underground. I no even tell my friends. Okay, so the man wan carry you travel out. Wan carry me travel out. I don do my papers finish, do everything, do visa. When I dey go, I no tell my mother, I no tell anybody. You dey get? So finally, the day we suppose take our flight, we don take our flight, dey go US. You know say na very long journey, na over 6 hours journey or there. I come dey inside plane, say make I sleep. I no fit dey awake for that kind long hours now. Yes. As I dey sleep, I wear complete shoe, comot. Before I wake up for morning, na only one leg I see. Ah, ah, how e take happen? Wetin dey happen? Okay, maybe somebody don come play with my leg or stuff like that. I find, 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 I no see anything. I come call the people wey dey work for inside the plane. I come call their attention, say, see wetin dey happen. So as we land, One leg of your one leg of my shoe, one leg of my shoe. In the plane. One leg, see am there, see that shoe wey dey for there, see that shoe wey dey there. See that shoe wey dey there. I wear two legs comot. Dem come think say I don mad. Whether dem wan carry mad person from Nigeria go that place, na so I take miss that job opportunity. Who cause am? Na she. I come back here. I come back here. Dem tell her say, see, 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 see wetin happen. She tell me say, I think say I go fit hide something for her. Make I go inside her room, go see mirror, go see everything wey play for inside there. Na film be this, wetin dey happen for here sef? See what you mean? They tell me say why I do something, I no tell am. Are you sure you carry the shoe? Yeah, wetin dey ask? Yeah, wetin dey ask me? Yeah, wetin dey ask me? You know say person abi? Sorry, how do you I come meet her. You dey get me? I come meet her. Tell her say, "See, see wetin happen." She dey laugh. Say I think I no know say she dey see me for everything. Say she wan just make me believe say she dey see me. Make I go inside, go so so place. You mean you go where? Inside carton, I see my shoe. Shoe I wear travel. Carton for where? Inside her room. Ah, Mona, wait, abeg, wait, wait. Dey hide thing for me. This boy, my boy. Dey hide thing for me. Leave. Now, I say make you go inside. Go check. The shoe dey inside. I keep am there. The mirror, I keep am with me. Na me keep am. So, Mama, you dey monitor your pikin? Yes, na me keep am. Na me dey monitor am. Na me dey lie. This boy dey hide things for me. Yes. No, no. Na here we dey. She dey do all the hustle wey she do. Sell for market. Go farm, do everything finish, send me go school. Okay, if to say I go there, I go dey behave anyhow. If I good, shebi na she for use me dey complain. Say she send am go school, so I go there, I go dey live wayward life. And now I go, I calm down, I study well. I study well. I do computer science. I fit manipulate any software at all wey bring for me. This woman make me lose opportunity. You know wetin don dey do my mind? Eh? I'm losing it. E dey my house. E dey my house. I just come say make I see am. E dey get me. Normally I come o, make I come explain to am say, as person mother, shebi that kind bad thing happen to you. Since I feel ashamed before I even come, I stay, I take time. Now I say, okay, make I calm down small. Normally, but then if you give me motherly advice, okay, see you, my pikin, you go better, you go better. Where I dey talk, she see the kind, see the way she dey. See her na, see person wey dey call himself person mother. Na so your own mother dey do. All of una wey dey here, na so una mother dey do. No. Na so your mother dey do. No.